Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapunan sa mga namamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadakla. Mga dugang, good morning po. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato kunyang pong aldaw na ini mga dugang nin Lunes. Monday is today. Petsa 15. Mga tugang kan bulan ni Hunyo. Aldaw kan mga misis. Kaya mga mister, pag uli, diretso sa harong, dahil na mag-apit sa after 5. It's payday! Yeah. Para po sa mga kababayan natin. Pero yung sa gobyerno niyata, kampit sa G-Spy. Naubos na. Sa privado, yan. Parang may pambayad tayo sa kuryente, sa tubig, at sa kasi mapanggastusin sa bahay. Good morning, mga misis! Ang matibay sa pag-budget. Kung paano mapagkanigo, mga tugang ang mga iuli sa indakan sa inang mister. Alright, mga kababayan ako sa inyong lingkod, Mardela dahing iba sa sana pero tiyan. Pinipadaw mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Siyempre kasabay po niya ito dyan ang satuyang Mega Force Patrol. Sa padagos din pagpabulos ka mga istorya na hali po dyan sa luwas sa indang naiinirib sa paglibot-libot sa indang area of responsibility. Yan po dyan ang enot sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasadita. Yan po sa 3rd District. Pading Jomar Bien, dyan po sa 1st District. Lagadi, Santo Domingo to TV. Pero kung niya nakatutok po siya sa Primera Dia kan Tabak Festival. And siyempre sa City Hall, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi, ang po dyan si partner Alar Mario. Mga kabutan sa Si Joshua James Vino sa Dalaga area, natayaman si Baby Angel Mustasa sa Legazpi 4th District, asin sa Regional Center Site, asin si Karen Ala, yan po sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga pagtarain na opisina ng gobyerno, dyan po sa Oldan Bay District, kasarabayan sa pribado, pati na simbahan. Siyempre sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada sa mga pong piloto sa mobile, Henry the Boy Mata. napalibot. Lado technical, yan po dyan si Kuya Nems Flora, mantang yaon man, mga tugang, astuya pong IT, Para sa Sir Jerome Nico Martinez, tuyang banwaan, asin ang sa tuyang mga OJTs from Sorsogon State University. Di nakalista yung pangalan. Sino ba ang kasama natin ngayon? Diyan po sa newsroom. mga Kasama natin mga tugang sina Jenny Balyaran, Ciara May Liran at saka si Nicole Ann Gloriani. Kami po kabos minasaludar mga kababayan sa rong magmang morning at saka sa mga birthday celebrators. Happy birthday! Many returns birthday, more life, prosperity and happiness. O happy birthday sa tuya pong classmate, batchmate. Si Romeo Zamora Garcia.
si Mio, Gayon o kaya si Laton. Happy birthday sa imo, Mio. Yan. Classmate, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Sa mga ribag na birthday sa mga happy birthday po. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Tuyang banwa Sa mga bisita, Kita both foreign, mga tugang, and domestic tourists. Karugon Yan po tabi, pakiulay sa naman kasi ng lingkod. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po tabi. Mga unan sa mga Bueno, mga tugang, tuya pong mga kababayan, Pakisma diretso po kita ngunyan sa tuya pong mga istorya, mag-ingat po kita tabi, tama, mainit. Yan. Ito ang ano ngunyan, today nakita ning guide. Di ba? Pero parang yung City Disaster Risk Reduction and Management Office nagtataga post pa mangiraray kan heat index. So sa pag-asa kasi inalis na nila wala na yung araw-araw na nagbibigay sila because nagdeklara na nga ni mga tuding rainy season. Yeah. Pero ikaw pumandasin da duman sa website. Kaya lang kung di mo papasyaran, di mo makukuha. No? Kaya pasiguro na lang po kita, tamalanit ang init talaga. Sa mga ka-seniors lalo na, yan, di magpararuluwas na poon alas 10 ng aga. Ngunyan nga maski alas 7 pa ng aga, malanito na. Di ba? Hanggang 4 o'clock. At nga ni pong day kita, kumbaga day man sa ng importanteng aktibidad sa luwas, diyan na kita sa arong. Yeah. Sarong na muna kita sa malimpoy na lugar. Halimbawa, kung may makahoy-kahoy dyan sa sendong nata, di duman ka na magpuro paayahay. Yan, masiswerte ko yan sa mga may tanumpang kahoy. Sa mga areas like subdivisions na dain ang kahoy, abaan na, garubibing ka. Ang style. Nasa tao sindakan, mainit na sangaw kan daga, tapos mainit na saldang kan aldaw. Kaya pasiguro po tabi mga kababayan hydrate yourself with water only. And then magparainom ni mga soft drinks, tapos mga juices, mga mahamis, dipisil po tabi yan. Baka mas lalo kang magka-problema. Diba? And then, siyempre, pag may namati, yan, magagad po ning sokoro, tangani pong day kita madiskwito. Okay? Bueno, mga dugang, lagdatan na ng istorya, alay po dyan sa luwas. This time, nasa linya na sa muyang Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Chief Jim, good morning, Chief. Sa Direktor Mar, maray na sa mga parantabay, sa mga dagdag niya to sa follow-up na didipisilan mag-trace an Ligaw City PNP. Mayon ni Police Lieutenant Colonel ni Baitik, Chief of Police kan Ligaw City PNP. Dahilan sa kung matatandaan, sinakyada baga Director Mar, si Pina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital nin Mahabas, kung saan rinipon po so mga cable wires kan generator set na hali duman sa medyo siblag na lugar, pasiring digdi konektado sa main o kaya digdi sa mismong hospital, kung saan na-discovery na lang ini dahil na itong mga kable. Itong mga duwang klaseng kable kayo ito, tabi ka copper wire and saro kable na medyo makantidadain na kung ipapabakal, sabi Director Mar. Chief Jim, linawan bako man generator ang hinabas dyan kundi ito mga wire. Bako generator? Yan, wire. So mga alias lang kane. Roger that, okay? Matatandaan na naibarita niya ito mga dawang simana na nakakaagi, and sa update, pag-update kita sa Ligaw City PNP kung ano ng development as of now. Dahil patabi Director Mart, ang problema kaya itong so lugar na kinamumurugtakan kan mga ini, madiklom dumaan dahil bantay tanak-an gwardya digdi sa printera. Dahil lamang na yung CCTV. Dahil CCTV, yun, inaprobitsaran. Dahil mawara man magninmalaog duman sa kaso generator, dahil man ito mapapasan, magabat. So, mga paraphernalia, sinurveillance na gayon na pwedeng kuanon. Kaya, iyon ang nagtrayumpo. Pangyari, Ang
pasipi pa siguro na kan administrasyon kan hospital na matawan kisiguridad natural CCTV na arob kani may kadipisilan man sa pulis wala kitistig wala nakahiling Aha. wala ki CCTV so paano mo matitrace man hanggang kung si yan may kagibuhan kay Ayan. Not unless na kung ito ipinabakal sa junk shop, baka masusog. nagabiso na sa mga junk shop owners kung negative man nin wala man ni nasususugan pulis Nako, araw kan so monitoring sa P-box. satellite kan P-box Kabliman, Wala ang man dinali. kable pero ito may nasusog na persona pero at large kinasuhan na ito Ayo, no, okay. Diba, lamang may na mag-surface? may nakatistigo Oo. kaya nakorobor kan pulis kaya nasangatan in kaso tagaligaw man sana inda sana ini kung paano ini mariresolba na latest na pangyaring ini na hinabasan so isip po si Pina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital pero bako man sa laog kan hospital so mga sa luwas ini na minakonektar kan mga kable ali sa generator tapa ini an alternatibo kada bis na igwan in brown out under natural ining generator Yeah, kumbaga powerhouse ito. Tangani na dahil man ano yung pag-under kito, dahil man makadistroso o makadisturbo sa mga pasyente sa ospital. Kaya pigro radyo. Kung na mo isisiblag man ang gadigdi sa main na hospital, pag pina-under mo, so asuka to, so revoke. Kaya medyo may distansya ni duman sa main hospital. Pero diyan na to. Yan. Kaya lang, ang mamundo dyan ta, importante yan na, ano yan, nagamit, ngani na padagos na umandar ang mga ekipahis dyan, in kaso magkagawa ng power interruption. Correct. Diyos Mario. Kaya ngunyan ng mga panahon na nasa kadipisilan, pasiguro ka boss, na mga pwedeng oportunidad doon na mahabas, magsa pribado, individual o sa gobyernong pasilidad, pasiguro dahil sa daing pigpipiling mo niyan, ang mga mahabas. Yan ang sabi ka mga otoridad, dahil mo ngayon pagtugutan na mabilog so triangle of crime. Dahil mo pagtawan ng oportunidad, number 1, so mga elementong kriminal na gumibo ng krimen. Correct. Pero ang panahon mo, ini nga ni government property na basahan, di pa paano pa sa mga pribadong individual na dahil man kaya magbakal ki mga CCTV, alangan magkuha ka ki gwardiya. Yan, nasurveillance so, itong daing tawo Nasurveillance itong daing tawo, daing gwardiya. Kaya alayo ngaya may gwardiya. Tinira na may gwardiya ng ospital. Nag-robing pa na alas 11 sa matanga, yaon pa. Dahil mangki problema. Kaya pinag-take advantage gayon. Maga. Madaling araw. Pero mita, so nanap na ngayon magkaraturog. Correct. Okay. Sus Mario. Sa tahaw-nin kasirama na kikaturog, may mga tao man na ayaw matulog. Nag-iisip ayaw matulog. Seryoso. Yan ang mga puertiyo na punitiyo na di. Sa mga panalmingan sa nayan tabi direktor mo niya ng mga panahon. Sa madaling sabi, Chef Jim, gobyerno man o pribado, mag-ingat. Ito na duwa na so sa P-box. Yan. Ini hospital. Correct. Iyan tabi Director Mara, ito yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, PYC Enterprises, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chef Jim. And good morning. Sa tuwa po mga tabang-tabay, iringat po tabi kita. Sa kanipisilan ng buhay, may mga nagkakapira pong mina-aprovich rin mga kagamitan ta. Para day makadistro sa hindi kita magkaigo ng konbinyensya, bantayan ta po yan na simpasiguruhod ta. Ayo, ni pong ariglado kita. At saka kung may mga nahiling na mga may maraot na hiro-hiro dyan po sa atong komunidad,
tulos na ipaabot po sa mga otoridad na nga ni po na day maka perwisyo sa tuya pong palibot. Okay? Bueno, partner Mario na sa linya man sa nagredyatong istorya. Matinda mga seniors ta, masigasig. Partner Al, good morning, please come in. Sa samantalatang init. Habang malipot-lipot pa. Nakatago tulos. Sige, go ahead. Grabe ang init, malanit, sa payo. Iyo, baralda na nga nito lang dahil. Iyo, oo. Anyway, ingat-ingat kita. Sa informasyon pa, partner, pigahalat man ni Mayor Siam Ismail ang report kan City Engineering Office manungod sa pag evaluate kon pirapa ang mga solar water system digdi sa Legazpi na kaipuhan irahayon in preparasyon sa El Nino. Yan sabi kan alkalde pagkatapos na kansarong bulan baga nagkaigwasindanin meeting preparasyon sa El Nino, inimbitaran pa nga ni ito si Dr. Cedric Daip, tangani na maanalisar ang posibleng magiging na senaryo in kaso diretso ining taginit ining bigyaning El Nino kan pag-asa. Ang saro sa pag-antisiparan ang supply kan tubig. Correct. Kaya nagbutuan informasyon na nagkapirang solar water system na pig-provide ka ito kan Ako Bicol. May mga diferensya na sa iba. Ngunyan sinugo kan alkalde na sumadahon kon pirapang mga solar water system na nag-eksister, as in day nag-eksister dahil ini hanapanin budget kan syudad mairahay giraray. Dadakula ko na bagay iyan ang mga solar water system partner, lalo digdi sa mga alarayong barangay, araw kaning taginit, talagang nakakatabang man sa mga residentes. Yeah, magiging problema lang dyan, partner, kung so pigkwaan mismo kang source, ang dahin na nagsasakat sa tubig. Oo, iwan na iyan, problema yan, kung minaubas naman sa source. Iyan, may nagkapira na rin sa ibang partikan lugar partner sa Albay na dahin na talaga eh. Nag-agrangay na sa water pump, dahin man na nasusurop. Iyo, dahin man kayo nagsusurop. Iyan. Pero ining solar, inadalan mo magayan kan mga technical team sa Ako Bicol. Bago gigiboy yan, di pa siguro nilang iabot ng gadso pinakairarom na source kan tubig. Actually, dahil man go ba so source, experience di sa rayong barangay, kundi ang problema solar mismo. Kumisan dahil nalilinigan. So maintenance pabayaan man kan ibang residente. So maintenance kayan kaya nagkakaproblema. Anyway, saro yan sa priority ko niyan. Kan city government nadala niyan kondo diretso ning taginit sigurado nakulaon man na tabang iyan para sa supply kan tubig digdi sa mga rayong barangay kan Legazpi City. All right. So, yan, tabi, partner, and dugang pang informasyon garay, halidigdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al, and salamat po sa PYC Enterprises para po sa mga yun na komunikasyon na ipapaabot sa mga kapag-iribat po sa Megaforce. Thank you very much kay Primong Raul and Marisa Calio. Diyan po sa Oroset, Legazpi City, PYC Enterprises po ang hanapon. Para po sa mga gustong makapag-avail kayan po na push on talk over radio. Cellular radio, POC. Para po duman sa mga kababayan natin na may mga negosyo, as in may mga kapamilya na gusto pirming nakakonektar. Kaday ka na ma-dial, pag pindot mo, automatic,
malaog ka duman sa imo pong kaparte o sa imong pigapudan. Yo. Alright, pasala nga mo dyan sa PYC at makipag-urong ka mo dyan kay partner, kay Primong Raul o kay Marisa. Tangani po na magiyahan ka mo anong klaseng unit ang pwede sa inyong pong grupo. Ha? Alright. Pati na sa mga kabarangay, sa mga disaster officials natin, yan, pag-consider nyo po yan, wide range, walang issue, manungod po sa line of sight, taday mo na kay puaning antenang halangkaw, basta may signal, sa imong provider, balda ka saan ka man sa mundo. Alright, dagdagan tayo ni story, ali po na sa luwas. Baby Angel Mostaza na sa linya man. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa tuya mga paraantabay. Sa mga tugang tapang barata, Sir Mar, nagsasabay na ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection Bicol sa kada best na nagkakaiguanin na flag raising ceremony kada Lunes sa man iba-ibang eskwelahan ni Gisutuyang Palibot, Sir Mar, bilang pagpapakusugman kan sa indang koneksyon sa komunidad partikular na sa mga eskwelahan, lalo na, Sir Mar, tabian na pagkakaigwaman ni na komunikasyon sa mga eskwelahan, lalo na, Sir Mar, sa mga objeto kay ni iyoan pag-informar man sa mga estudyante kung ano mga dapat nagibuhon kada bes na may linog, asin ano man ang dapat nagibuhon kan mga maestra para man masiguruan sa indang kaligtasan asin an sa mga estudyante. Kasubago kaya, Sir Mar, na pagkaaga kan ginibuan formal na turnover man kan mga pasilidad, mga sarong pick-up truck asin 5 nga motorsiklo dyan sa Bureau of Fire Protection na Legazpi kung sa ina sa mensahe ni Fire Senior Superintendent Aquila Santiago, ang Acting Regional Director ka na Bureau of Fire Protection Bicol, ipiglatag ka ini sa alkalde ka na syudad. Itong sa mga aktibidad din sa Legazpi City, kay ba nito, Sir Mar, na pagpartisipar nga ni sa flag raising ceremony enot dyan sa may Bagong Bayan. Atin muna na primerong on ining Lunes, Sir Mar, dyan sa Legazpi City Science High School. An objeto kay ni Sir Mar, dahil ang itong sila mga nagkalat na baga po, Sir Mar, ka nakalihis na sa paggaro ni daga, dyan sa may partikan Mindanao, na hilingin na, Sir Mar, na kulang ngaya an kaaraman kan mga estudyante kung ano ngaya ang mga dapat nagibuhon apwera duman sa duck, cover, and hold. Dahil nga ito nahiling mi ngayon na kan nag-yugo-yugo ngayon naga, igwaman graray ngayon mga estudyante na nag-stay ngayon duman sa narumpag nga ni ngayang sarong covered court, asin ngayon dakol man ngayon garayan mga nag-ralakaw-lakaw. And apwera ngayon duman ngayon sa dapat ngayon na maging kalmado ngayon, and sunod itong supigagigibo na kadabes nga igwanin fire and earthquake drill na duck, cover, and hold. Mas naging ibabaw ngayon susururihaw kan mga estudyante asin mga paratokdo. Yan, talagang diverse na ang functions ng unyang BFP, not only para gano'n ng kalayo, kundi pati na sa emergencies, including pati sa mga traffic accidents. Yes po, Sir Mark. Kaya parte man kan sa mga inisyatibo na kung sa mga barangay ngayon, igong sila kapigigibong mga seminars, mga symposium para ma-informaran kung ano mga dapat nang ibuhon. Hindi man niya sa barangay, dapat niya pakusugon man itong information dissemination, lalo na sa ngayata aram kung puno rin ngayon mangyayari ang linog. And then saro ngayon sa mga significant ba ngayong papel, lalo itong sulit naman ngayon tigahagad, pag may mga nagkakawarara, ang nanginganap ngayon dyan, iyo ang mga personahes ka na BFP sa paghahanap. Yan, basta dapat igwa ka perming go bag. Po. Hindi go back. Sabi, gano'n mo at sa Sir Mar, igazan kita si VFP Bicol Regional Director Aquila Santiago na pag may sulo na ngayon o linog na nangyari, daw ngayon may nawalat ka ngayon sa room ngayong iPhone 17 o iPhone 18. Correct. Di mo na ngayon pagbalikan. Nagbitito mo sa go bag pero never go back. Ang tama yan, Sir Mar. Dahil sa sabi, Sir Mar, ang pahayag kan Regional Director kan BFP Bicol sa subago dyan sa sarong seremonya dyan sa Legazpi City Fire Station. Minabuti po namin na ang regional office po ay mag-attend ng flag raising. Buong pwersa ng regional office, nag-flag raising po kami sa Bagong Bayan Central School. At kaninang umaga po sa Legasay,
Nag-donate din po tayo ng isang fire extinguisher. Kasama din po dito yung DX Barrio. At after ng flag raising po, nagbigay po kami mayor ng information drive tungkol sa dock covering hall. Kasi nakita natin yung sa Davao na instead na mag-dock covering hall, sigawan sila. So hindi na maintain yung pagiging yung composure ba ng bawat isa ng mga teachers. Nakita rin natin na habang sila ay nakagapang o nakagap sa ground, may mga tao pa rin o estudyante na nandoon sa maliit na cover court na bumagsak. So kailangan natin pag-igihin itong programa natin dahil hindi natin alam. May mga anak tayo na nasa school. Anong gagawin nila? So isinare din po natin na ano yung mga i-save sa kanilang CP numbers maliban yung local fire station number kung hindi po yung 911. Ito yung unified number or emergency hotline na gagamitin ng BFP and PNP sa anumang sakuna. Kung gawin ang ating post-qualification ng magiging opisina ng 911 sa second floor ng Pili, Camarines Sur, Pili Fire Station. Ang probinsya din po ng Camarines Sur ay nagkakaroon din sila ng proposal, naglaan sila ng 110 million para sa Unified Command Center kasama si PNP, PNP, BFP, Coast Guard, DRR, and Red Cross. Subalit ito ay nakabutin pa rin sa office ng ating Botin Secretary, gawa na mayroon din tayong funding para sa BFP 911. Then, binigay din po natin ng halaga yung katungkulan ng mga teachers kung anong gagawin in cases of emergencies. Bigyan din natin ng information na pag oras ng sunog, labas agad, then call the nearest fire station or dial 911 at huwag nang babalik sa nasusunog na building kung ito man ay may naiwan na iPhone 17 or So, yan, Sir Mar, ang pahayag ni RD Santiago po, Sir Yeah, Mar. kaya dapat mag-interchange yung go back saka yung go bag. Opo. Dapat may emergency, go bag. Ang yari, ano? Okay? And siya bilang Regional Director, Sir Mar, mas gusto niya na pagkakaiguan ni na responsive as in resilient na mga Bicolano, particular ngayon na kan mga Legaspenyo dahil ako ngayon bilang Regional Director, abo ko ngayon na permingi ako nasa opisina. Gusto ko ngayon permingi ako nasa ground. Kaya dito sa Legazpi, gusto ko ngayon permingi nag-volunteer na maging ground commander kung may mga aktibidad, darap ko lang pagtiriponig din sa Legazpi City dahil nga gusto ko ngayon sa ground tapos nahihiling ko ngayon ang sitwasyon as in kung paano ko ngayon ma-address bilang pamayo ngayon kan BFP Bicol. Roger, okay. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas hatod tutuyakan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Ainzao Mostaza, this is 7 News. Thank you very much, Baby Angel. Mga tugang, rumero ng kadang ka mga impormasyones niya to. Pero dakol pa kitang mga istorya. Magbabalik mo kami after some reminders pagkatapos kan news break. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bakusan ng simpleng issue ng leadership ang nangyayari sa agawan ng Senado. Asarong post sa Facebook, kwenestyon ni Senador Alan Peter Cayetano kung nataagaro pigigibo ang gabos para pugulan na magluwas ang katotohanan may kinaraman sa flood control scandal. Sigun na sa iya, dapat magpadagos ang investigasyon as in di matambunan kang politika ang mga kwestiyon manungod sa paggamit ng pondo kang nasyon. Nangapudon man siya sa mga Pilipino na mantinidong mapangugid asin makahiras sa pagsulong ng transparency asin accountability. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pancor.ph. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, baka dukang balik po kita sa tuya pong programa.
Aramo niya itong unyang bungal daw na ninin Monday. Dawan po sa mga kababayan po niya to. Mga misis na nagluluto po sa ngunyan. Kaste-kasan taod doon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. At dyan sa mga kapwa natin seniors yan. Magkaon po ng masustansya, mag-exercise. Tapos ay magparahadit. Ano? Dawan po sa mga kababayan natin, mga estudyante, ingat-ingat po tabi. Sa pagbalyo sa mga tinampo. Sarabay na po ang pagparabatad mga tugang. Diyan po sa satuya pong direktang saldang kadaldaw ta dipisil na. Alright, dumaan po sa mga kababayan ta, nag-aabang, manungod po sa magiging presyo kan produktong petrolyo. Wala pa pong final. Di pa nilalabas din. Baka mamaya pa. Even yung DOE wala pa eh. Ang nilabas nila, yung projection nila, what will happen tomorrow. Nasa kunyang pa eh, 2 digit pa. Diba? Dahil pa, dakulang ang chance na mag-rollback ngaya ang diesel. Tapos, ang ang kerosene. Pero mayroong aumento mga tugang sa gasolina. So parang mix ang mangyayari. Mix ang mangyayari mga tugang para magkaigwaponin pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo. So yun po yan, sa aga 6 o'clock in the morning, yan po yung dalauman na posible na mabot hanggang 5 ang rollback kang kang diesel from 3 pesos to 5 pesos. Pagkatapos mga tugang, so gasolina pwedeng lumangkaw o dai magiro, pero kung maglangkaw hanggang mga salapi tabi. Ayan po sabi ng salapi. And then yung kerosene mga tugang, piglalao man na posible man na mag-rollback mga tugang nin kantidad na 2 pesos hanggang 3 pesos na rollback. So yun po yan ang sitwasyon. Although sabi ta nga ni Kasubago, matapos na i-anunsyo kan presidente kan Estados Unidos na done deal na, although dahil pa napirmahan mga tugang, ta sa Biyernes pa daado man sa Switzerland, gigibuhon mga tugang ang pirirmahan, pero ang sabi electronic lang ang pirma. Okay? Between US and Iran para matapos na po ang kuso duman po sa Medio Oriente, buminugsok mga tugang ng sobra sa 4% ang presyo kan produktong petrolyo sa world market. So, significantly may dakula pong epekto yan sa satuya, kaya lang bakupen mo yan. Baka next week, di ba? Baka next week or sa mga susunod pa mga araw ang maging epekto po kayan. At iyo po yan ang nangyayari. Pigsubaybayan ta, nakada bes na may mga development between Iran and the US and Israel, naiiro mga tugang suano yan. So, presyo kang produktong petrolyo. Actually, kang kaso hining yan, kanakaaging simana, yung Martes na nagagawa ng adjustment, kaya nag-rollback ta, dahil na maaraman kang mga oil companies kung anong mangyayari, anong susundon, mapalangkaw o mapababa. Di ba? Dahil tulos na kakadesisyon sila because of what is happening. Pero digdi, ini na so resulta mga tugang na dahil anduman sa pagsabi ngayang magkakasundo na pero pigkontra kang Iran mga tugang, yun po so resulta niya na ipapotob sa aga. Mix, di ba? Aumento sa gasolina, rollback sa diesel, buda sa kerosene, tamagtugang ining produkto. Di ba? Ngunyan, halatuntaan magiging epekto mga tugang gaitong lalo na pag nangyari ang pirmahan. Because sabi mo, pupundo sa gera, mahali ang pag-exihir duman sa State of Hormuz, pagkatapos sa liyon man kan US ang naval blockade,
Tapos within 60 days, mga tugang halion man, kakalkalon, so mga nakatago na uranium, halion pati ito doon, day lang kakaluto na itambak naman sa Iran, kundi halion sa Iran. Ito po na mga uranium na makakalot. Ayan mo tabi, ang mga developments po kayan. So, ilingon ta kung anong mangyari ta, ngani po na maging updated kita dyan sa mga sitwasyones, padagos pong pigbabantayan ng DCGB. Tangani po na maimpormaran kita and at least, makapag-prepare kita kang mga masunod po mga pangyayari sa tuyabong palibot. Alright. Duman po sa mga kababayan ta, dahil pa pong kasiguruhan sa mga naghapot manungod sa kamugtakang kambulkan, mantinido po tabi na alert level 3. Kan Sabado, naging bisita mi ni Father Momoy sa bagay po ning ning phone patch and resident volcanologist kan Linyonil Observatory na si Ma'am Doreen Abilinde. Yan yun po ang pahayag ni Ma'am Doreen, mantinido sa alert level 3, maigpit na pinagbabawal mga tugang ang paglaog sa 6 km permanent danger zone and nagparadakol na Kuya Nemso ibinaba from 76 ka nakaagi kan Friday, sabi ni Ma'am Doreen, a day before na mag-ururong kami digdi sa programa sa Boses ng Palibotan, 77 million cubic meters na ang iniluwa mga tugang kambulkan nagpapadagos pa. Kaya di nga pwedeng hiroon. So ibinulos na volume mga tugang na dakula durante ang magkaigwaning pyro density currents PDC o yung uson diyan po sa Miisigali ka nakagi pong May 2. Di ba? Di nga pwedeng hiroon yan. Tang sabi mga tugang mainit pangirarom nin sagkod sa 5,000 degrees Celsius. And kapag ngayon tinamaan ng uran, pwedeng sumabog. Di ba? Kadog ka ang kadelikado patabi. Kaya magsunod kita sa mga otoridad. So, dahil sa sitwasyon na, di man tinido, mga tugang na nasa pag-ibakwar sa mga kababayan niya to na naka-star dati sa mga nasa laogan 6 km permanent danger zone. Yan po ang sitwasyon. Dahil man nga pwedeng basta iroon. Taloy, mahala talaga ito kung anong mangyayari dyan. Sana lang daing makusog ng mga paguran yan loose pa. Yan ang pig-antisipara naman ka mga MDRRM host and PDRRMC. Manood po dyan na kung posibleng bumulos po ang lahar kuning kaso may makusog na paguran. Pero as of now, mga tugang, dahil pa man kita nakakaranas ng makukusog talagang mga paguran yun po nga niyan, nasa dry spell na nga ni ang Bicol except Masbate, di ba? Durante kang pag-iuron sa Pag-asa kaya pero minsan ang ice to the ball yung mga nasa loob ng permanent danger zone, yung pinag-evacuar, mantinido sa nakamu dyan sa evacuation center, taday pa pwede magbalik. Di ba? Dahil pa man ibinababa, mga tugang, yun na yun. So, kagustuhan ko na kanibang mga evacuees dyan sa Kamalig, pero nanindugan po si Mayor Caloy Baldo daing hiriruan. Dahil sagkod na daing pigopaluwas ang P-Box na pagbaba kan alerto, as in deklarasyon na pwede nang magbaralik, dahil man kamo pwedeng paulion tabi dyan sa nakamo. And pigigibo man ang gabos mga tugang kan gobyerno na susteniran ang pangangaipokan sa tuya po ng mga kababayan po dyan sa mga evacuation center. At maray na po yan mga tugang na kunyan magkaigwaning preparasyon, magkaigwaning antisipasyon, posible pong darahon mga tugang na maging problema magabot po kang aldaw. Kaya ba? Magsunod sa natanganing daing kunyan, daing madiskwido, tamin sa nangkatagasan ng payo yan po. Sabi baga nga ni kayo ni Dr. Cedric, pag naglaw ka nga dyan 6 km permanent danger zone, sobra pa sa pigbabawal na lugar. Posible ngayon na ang maging kunyan mo, ang maging padusa mo, death penalty. Diba? Kaya po kunyan
kunyanantayan, bantayan tapo yan tabi ng mga sitwasyones. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Yan. Better late nga than never. Yan. Na-busy ka rin si amigo kaya de tulos na kaantabay. Anyway, diba po sa mga kababayan ta, good morning mga kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. As in kay Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. And si Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Yan. Alright. And then siyempre si partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiroan, ito yung weatherman. Tapos si Gerald Aranya dyan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. And condolence po sa pamilya ni Gerald Aranya. Mamaya po yung libing ng kanyang tatay. Alas 12 nga po niya misa dyan po sa St. Raphael. And then ang lubong naman po sa Legazpi Catholic Church. Okay? So yan po tabi, mga kababayan natin. Condolence tabi Sir Jeril, no? And siyempre si Kuya Bob Gandano dyan po sa Tabaco, sa San Lorenzo. Good morning po tabi sa imo Kuya Bob. Long time no see. Siring man si Bing Ben Bores, mga tugang dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Good morning. And siyempre sa mga kabats natin sa Bats 80 kan Santo Domingo Barangay High School, good morning. Sharing man sa mga pagiribat sa Kabalikat CBCOM 430 sa Robangi Base Chapter. As in siyempre sa headed by Sir Francis Bualoy. And then siyempre sa Albay Coordinating Council. Good morning mga tugang kay Ma'am Marla Manaog. At saka sa Governor ng Kabalikat for Albay. Mga tugang si Sir Marvin Robles. Mga tugang Canligao City. Yan, good morning po sa Indo. And congratulations naman sa magayon na pagkakaigwa ng second provincial summit. Provincial Assembly. Sana, di ako nakaabot. Sana sumasunod, makasabay na kita. No? Good morning. Congratulations naman sa mga 41, sa mga miyembro kang Kabalikat CBCOM na mga naging regular member na. Dahil ang naman sa Ginibo, mga tugang na elevation ceremony. Ayan. Headed mismo kan sa muyang founder, si Sir Hill de la Torre, as in kaibanan sa ibang mga governors kan ibang mga chapters all over the Philippines na nagpasar po sa Albay. Salamaton po maretabi. Alright. Bueno, mga tugang, iya po yan, nayaputaman mga tugang kay Ma'am Doreen, ay manungod po duman sa mga dapat nagiribong ka mga kababayan ta, in case na magyugo-yugo ang bulkan. So yan po tabi, nababanggi talaga na day paglinguan ang duck cover and hold. Maghanap nin lugar sa arong na sabi nga ni kan pusog, matagas, arugay kang beam, and never na tumago sa may cabinet na pwedeng matumba o sa may bintana o sa may mga mahulog na mga lugar, tangani po na maging masiguro kita. Pero magayon din, so naging orolay mi kang may makaibahan si Padre Momoy, naman mismo sa host ni Padre Momoy sa Davao City. Yung manong duman sa naging paghiro tulos kang gobyerno duman sa Davao. Matapos ang linog, matapos ang linog, tulos na nagluwas sa mga team, mga tugang na nag-assess kan sitwasyon ka mga buildings pati na ka mga karong, tapos igusin ng tagging na pag green mga tugang pwede na istaran, tapos may red talagang day na igwang orange na so orange pwede pa ngayang i-consider, pwede pang ma-retrofit. Yan, igusin na automatic na nagiro mga tugang para masiguro na ligtas sa mga kababayan ninda. Sana all sana arugang gabusman mga tugang pagiro tulos. Although di po sa probinsya talagang kinagahan man after na magyugo-yugo baga so daga, kinagahan man kayo ito, naglibot man tulos mga tugang ang Apsimo, naglibot si Governor Rosal at sa mga
municipal disaster resolution management officers, as in yung team nagrelibot para i-assessment sa mga lugar na sabi nga ni Yinugo-Yugo mga tugang kan 5.3 magnitude na linog sa Albay. Okay? So the moment yan magkaigaw na isiring kayan, sabi ni Ma'am Doreen, never ngayon na lingawan ano yan, ining duck cover and hold, and magpartisipar sa mga pinagigibo mga tugang na earthquake drill. Di ba? Quarterly, ginagawa po yan ng Office of Civil Defense para masanay kita. Ha? Masanay kung anong dapat ang gibuhon. And then, rumdumon, mga tugang na kung kayang lumuwas nga sa arong, lumuwas sa open space. Yan. Baka sa gilid kang building na pwedeng magrumpag. Kundi sa open field na dahil matumbang poste o kung ano pa man. Pagkatapos, kung dahil kaya ang maglakaw dahil sa yugo po yan, gamitin ang duck cover and hold. Di ba? Magduko, mga tugang, yumuko at sumuot sa ilalim ng mesang bako plastika, kundi matagas man lamang. And then, hold, kumapot ka naman sa bitis, kalamisa. Di ba? And then, pag nagdukul pa na, mga tugang, dapat aram mo kung saan ang exit point mo. Di ba? Kaya dapat yan sa arong dinidrill din yan. Ang mga kasama natin sa bahay. Tinuturuan din kung saan ang exit na route na madali para makaluwas din harong sa mga sirimpo na emerhensya. Not only sa earthquake, kundi pati sa sulo. Di ba? Nakadakol po ng mga bagay na dahil tapiglalao na mga nangyayari. Kaya dapat pong preparado kita. Aram ta, mga tugang, halutan ng pigsasabi yan na dapat aram ta ang hazard o yung peligro na kinakaatubang ta sa tuya pong lokasyon na pinag-iistaran. Di ba? Lalo din sa Albay. Nyaw na din sa tuya gabos. Ang mga emerhensya. Ang mga hazards, di ba? Mayroon tayong bulkan, mayroon volcano. Siyempre, mayroon tayong linog, may lindol. Pagkatapos, igwa ng mga pagbaha. Di ba? Igwa ng landslide. Igwa mga tugang ng tsunami, na marami tayo sa dagat. And then may peligro man kita na magkaigwa ng lahar dahil po sa bulkan. Iyo po yan, mga tugang, mga halos nyaon ang gabo sa tuya. Pinakyota na. Kaya yung bagaso naging lakdang ito na talagang pakusugon ang sa tuya po ng mga preparasyones. And naging bida ito ang Albay, including sa maging invited gato si na Dr. Cedric Daep na nagtataramsinda sa mga pagtiripong ng United Nations sa ibang mga countries para magturo mga tugang kan best practices kang Albay para ma-attain mga tugang ma-achieve ito po na zero casualty diyan po sa mga emerhensya. Okay? So, yan po tabi. Mga tugang tandaan to sa nampirmide, magparatagas-tagasan po yung magsunod sa otoridad. Alright? Bueno, mga tugang duman po sa mga kababayan ta, Papa Mar, totoo yan, may nag-urubas ng tubig sa salog. Iyo po yan talaga. Iyon na po yan ang sitwasyon. Sabi nga ni, ano yan, 1 week ago na sinabi ni, ni Ma'am Ruth Napakala na ang Bicol, mga tugang, nakagsasafar na po ng dry spell. Because of ang effect na po yan ka mga tugang, primerong epekto kang El Nino. Di ba? Then, pag naging worst ang dry spell, naging malala pa, magiging po yan na drought o tagmara. Ayan na po talagang medyo matindi na mga pangyayari. Kaya hanggat may uran-uran pa magsalod-salod kita. Rain harvesting ang si style. Tangani po maging igwa kita ning makukuang pangburubaribi lamang asin pangkunyan. Tawag nito, pang flush sa mga toilets natin, no? Panglinig-linig, di ba? Pangugas ng plato. Pero in some other countries, mga tugang, pig-filter pa nga nila para gibo na inumon. Di ba? Okay, so, duman sa mga kabarangay ta, preparasyon sa iman sa ang kika, ang preparasyon. And then, siyempre, mga tugang yun po na matuto na tayo magkaroon daw ng go bag. Sabi ni Ma'am Doreen Abilinde, matuto na magkaroon ng go bag. Kung sa inyo ang po dyan ang mga gamit, may bulong,
may pang first aid, mga tugang may pagkaon na ano yan, pwede mong kainin, na di agad masisira, may tubig, may radio, may pasiwik, iguaning flashlight, and barya. Yan, may kwarta dapat. Parang gubag mo, tangani na ka-moment na may emergency, yan ang bibit-biton mo, mga tugang, saan ka man makaabot, saan ka man dumuman, dahil pa man nag-abot ang ayuda, dahil ka magugutom, dahil gwa ka ng dara-dara. Ayan, di ba? Pati ba do may nilalagyan yan. Tangani po na kung in kaso na dumug ka, may pansalida ka. Mga adugan, mga tugang, ang mga ano yan, dapat na maging i-institutionalize na yan. Maging parte na kang buhay tayo na iko kita pirming saray-saray ka yan. Hindi ba, Don Miguel? Sabi nga ni Ken, ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Diba? Yung mga, ang motto mga tugang kang pag-asa. Di ba? Ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Yan, pangyari, no? Bataon nyo, may bagong niluwas mga tugang sa NDRRMC. As of this time, 65 na mga tugang ang nagadaan doon po sa Mindanao. Nagulpi pala yung glan sa Sarangani. Yung pag-ururon mga tugang minina Father Momoy. Kanya duman mga tugang si Father Momoy sa Davao. Nagkaigwa ng healing dumangkan Domingo. Yung glanda ang nagulpi duman sa Sarangani. And dakol man sa mga nagadan, mga tugang. Anyway, sa tuwa pong mga kababayan, maging preparado sana. At ang ani po na pag-abot kang oras, mga tugang, dahil kita magkaigwa ng pagpanik. And mag-ibutaan tama. Diyan po sa practice makes perfect, sabi nila. Kaya pag nagkaigwa po ng quarterly earthquake drill, sana kunyan siguruhon ta. Ang sabi nga ni mga tugang kansaro pong eksperto baga, dapat nga dagdagan ta na tadig niya sa Pilipinas ang earthquake drill is parang duman sa naman mga tugang ping mamaster ta sa duck cover and hold. Diba? Dahil niya so warang niya so rescue. Yeah. Warang niya so so ibang mga aspeto, pero in some other areas didagdaganin da yan eh. Bako sa naman sa duck cover and hold. Diba? Na ganun, masurok sa lamisa, tapos maluwas. Pagluwas sa building, mga tugang nakaurulok pa. Diba? Lakaw-lakaw sana. Parang wala yung sense of emergency ba? Yun ang mga medyo kulang ngayon. Dapat nga sa buhay, tunay na. Parang tunay talaga. Kasi, parang yan, simulation yan, di ba? Simulation exercise. Kung anong gigibunta pag nangyaring araw kayo may mga nalugadan, rescue, may nadismayo, rescue, gabos, and then kung may nagaba, i-rescue. Di ba? Yun po, mga nagkakapira po yan ng mga paplansa po yan, tangani po maging ariglado kita. Ayo. Alright, mga tugang, 11:31 in the morning sa Buong Kapuluan. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pangcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches: Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang, balik mo kita sa programa. Ay mga misis, makaruli na. Si mga lalabs. Asikaso-baso. Kaya ni pong maugma si mister. Yan. Diban po sa mga kabarangay natin. And siyempre diban sa mga kababayan tapo na mga late tuners. Good morning po. Dito po yan sa tuya pong programa, mga tugang na ano yan, aramon niya itong pong aldaw ng Lunes. Alright. May mga tekstig di Papa Mar, kumusta na po tabi ang live weight kan urig? Tama pa bakal ako? Garo barato na. Day ka na sala tabi manay. Ito base ni duman sa monitoring mga tugang ni Department of Agriculture. Pero sabi kan DA, this is only ngay a guide. Guide lang ngay ini. Pero halos yun man talaga nangyayari na eh. Bumaba talaga sa albay, mga tugang. Kanginot baga, nagsisinto na bin, nagdusintos nga nini. Pero, kung nakaagi pong aldaw, base po naman sa monitoring kan DA Regional Office, ang live weight sa albay kan uring, mga tugang, nagkakawat sa 160 hanggang 165. Buminaba ng maray. Buminaba ng maray. An may halangkaw, mga tugang na promresyuhan dyan po sa Katanduanes. Nagkakawat ang live weight dyan po sa Katanduanes sa 190 hanggang 200 pesos per kilo. Kanurig.
And then sa Masbate na sa 170 hanggang 200. Pero sa Sorsogon mababa, no, 150 to 160. Sa Kamsur 160 to 175. Sa Cam Norte 160 to 165. So yan po, palos pares sa Legazpi, no? Sa Albay. Yung karne niya 300 hanggang 320 mangilaray. So mga tugang kasim. Yun po yan ang mga kasimbagan tapo duman sa mga nagharap at manong po sa live weight. Asin sa karne, di ba? Tayo po yan mga tugang ang saro po ng mga dagdag na istorya. Alright. Magayon man itong pigano, no? Yung bareta na magkasubago na aga duman kay BPN sa Business News. Yung manong duman sa ginibukan grupo, mga tugang ning advocate ning solar energy. Yung sa indang signature campaign na sayang ang araw. Sayang ang araw campaign. Nang kamawutan kasi ng signature campaign, igwa nga ning online, na makaguno ning kadakol mga tugang na mga pirma, ning mga masuporta, duman sa indang kahagadan na kita ngaya sagana o supisyente ang saldang kanal daw. Kaya ngaya dapat sa tuyang gobyerno mag-rely mga tugang sa solar energy, which is a renewable energy. Dahil pigbabakal ngayon niya sa nayang permi. Tangani ngayang makaibitar na kitang magparabakal ng imported na oil na magiging dalan para bumarato ang presyo kang produktong kang elektrisidad. And then, pera ngaya kayan, dapat bawasan ang buwis kan mga solar panel systems, yung rooftop, di ba? Solar rooftop power systems. Itong pagpabugtak mo ng mga solar panels na mahal ngaya because of the value-added tax sa siniba pang mga pinagpapatong na buwis. Yan nga dapat yung reviewon kang gobyerno and mas possibly haliyon ang batmanong mo dyan para bumuro barato and everybody, mga tugang, can have their own solar rooftop system. Di ba? Ngani na ang gabos ngaya mag-shift to renewable energy. Takayan na. Kundi, paano ang taan? Yun talaga ang dilema mag-set up kang unya ning medyo marirahay na sistema ning solar system. Mga tugang, medyo mahal-mahal man talaga. Kung gusto, depende sa load mo Kaya nga, para di ka mabuyo, dapat sa pagpuon mga tugang ang pagpa-installer kay solar system o solar energy, solar power, mga tugang, dapat ang primero mong gibuhon is ipa-check load mo. Ano ang presenting load kan sa imong harong. Ayan. Ilaw, appliances, asin iba pa. And, nganing mailing mo, asin makapag-desisyon ka, arin ang pwede mo na istagid yan Pwede, arin nga yan, sana ang pwede kong isolar. Isolarize ko sana ngayon yung mga ilaw. Tagani nga yung everyday may ilaw ako. Yan. Pwede man yan. Medyo orang babasa naman ang wattage kaan. Pero pag sinabayan mo na nga nga ki electric fan, ki refrigerator, television, pati na aircon, iba ng urulay po yan. Siguro baka abuto ka kay mga 300,000 hanggang 500,000 pesos para magagawa kaning maray na klase ng setup na kunyan off-grid or hybrid, mga tugang, depende sa lugar na kinamumugtakan, di ba? Okay, so pag iyan ngaya pinabarato, dakol ngaya magkaka-interest na magagawa ng solar setup. Tayong baga, pwede ka man magagawa ng solar rooftop setup o system na aldaw mo sana magagamit. Araw kayo ni ngayon na nagpo ng mga 4 hours man lang ang maximum mong pwedeng magamitan
mga tugang na makaharvest ka kimaray. Di ba? Pwede ka nang makapag set up na makapadalagan ka ng solar system sa arong mo pag aldaw. Basta nagsaldang. Ngunyan, dahil sa pang mahal ang baterya, i-consider mo yan kung kaya. Di ba? Kung kaya mo ngayon na i-determine mo kung pirang oras mong gustong gamiton pagkabanggi ngayon na may baterya. Parang may stock ka na di ba? May stock power ka na. Na pag nawala na mga tugang susaldang kan aldaw, ma-shift ka na sa baterya. Duman man kung pirang baterya ang gagamiton mo, kung pirang oras mong gagamiton man mga tugang ito. Ayan, di ba? Kaya, iyan po, tabi, ang mga sitwasyon. Pwede mo man na, ngay ilaw sana, o so kaya sana, so iba naman yung mangyayari lang ko ang konsumo, ialay ko mo giraray. Di ba? Iyan, sana lang, sabi ninda, dumakbol ngaya ang magsuporta duman sa sayang ang araw. Yung man ang ganbagano, sayang man talaga. Araw kayo nyo na may nito, pero yun ang ka-harvest nyo yan. Nagkakaralak agang biyo ang baterya. Kaya pa siguro ang giraray ka mo, dapat ariglado yan na solar charge controller nito, tatibari ko masulo yan, rimati ka mo. Di ba? Yan. And then sabi ninda, dapat ngaya igwanin magkakanigong paghiro ang gobyerno na magkagawa ng tsansa sa mga kababayan na makautang din pampasolar system, pampasolar power. Yeah. Well, sa bagay, yung pag-ibig mayroon under the multipurpose law, pwede, no? And then yung GSIS mayroon na. Pati yata SS mayroon na rin, di ba? Mga institutions na pwede kang makapagpa-set up mga tugang ning solar power mo, uutang ka lang. Utang ka. Utangin mo diyan sa financial institution. Sa babasa naman na interest. Yan. Para magkikaw ka ng solar power yan. And sabi nila, pagkaigwa na ngayak ng mga siring kayan, di mabubukasan talaga ngayon ang pagpara asa ka mga imported mga tugang na mga oil, na panggatong pati na ang coal, na nakakarot niya sa palibot. Yun po, nagkapi na pong mga sistema natin, mga tugang duwang po sa mga kababayan ta. Kaya, yan po sana lang, may mangyari na mapababa talaga ta. Actually, sango niyan, ang panel dati, nagbarato yan Buminarato yan yung panel. Kaya lang, kanso nagkaigwa po ning problema sa produktong petro nagpara itaas, nagralangkaw man. Ngunyan, ang talagang magabat-gabat ang baterya. Yung battery, kung gusto mo na pagbangging igwa ka man, magpadago sa solar system setup mo, kunyan, gastos ka man talaga. Igwa nga nyo nasaro na sa ng pidaso, ngaya 200 AH, 100 AH, sanggatos mil. May 60 milyon, depende sa pangaipo man ngaya. Di ba? Kaya, dahil pagsayangon yan. Primero, dahil pigbabakal ba ng gadang aldaw, or aldaw nagsisirang. Kundi, yun po yan, may mga nagkapira pong mga, polisiya, ang gobyerno na medyo nagpapagabat mga tugang para dyan. And then, sana daw, magkagawaning talagang, so mga skilled na mga and trained mga tugang na mga solar installers, solar panel installers, tangani po na masiguro na po ang safety. Tayo mananggad, mga tugang, da difficile magparaduro DIY kayan. Na day kang karaman na maray, di ba? Dapat i-consult ang manggiraray mga tugang sa mga eksperto lalo na ang paggagamit kan mga wire, mga tugang na pigkakabit po dyan, difficile na. Pag napasala kita, saro sa nang move mga tugang, may problema kita. Ubusan sa tuyang mga pinagpagal-pagalan, di ba? Ayan po, di magpara basang-basang po kayan, difficile. Anyway, let's hope, mga tugang, na talagang mangyari man ining pangapudan ninda, may kumagat na congressman or senador na mag-sponsor ning bill na i-review, as in maglapat mga tugang nin tama sana
Kung pwede, haliw na nga ni mga tugang ang VAT ngayon o value added tax. Tangani na magian-gianan man sa mga kababayan ta, makabakal man lamang kaya ng mga kinakaipuhan ta. Di ba? Kunyan sa panahon po ngunyan, mga tugang, nagkaparamahal ang barakalon, minasabay mga tugang ang kunya, pag nagmahal ang ang produktong petrolyo, kasarabay man so pagmahal, pag itaas kang presyo kang kan elektrisidad. Kaya diban sa mga nagmamaawot mga tugang na magkayguning siring kayan, adalan po nito mare and consult yung mga talagang registrado, as in talagang tested na mga installer, mga tugang ng solar power. Tanganing day ka bumabugtak sa alanganin. Diba? Kaya po duman sa mga tagabagang tabay ta, yan po sa tuya po ng mga dagdag na mga impormasyones. Yan. Ni po may saro pa. Papa Mar, nadangon ko sa discussion mo manungod duman sa sukalan baga na ipa ang pig gagatong. Interesado ko ako kundi sendo kan makabakal. Maghanap ka matay kung paragibo digdi sa vehicle, igwang paragibo man na matibay na talaga. Yun nan kunyan smart cooking, na more economical and more practical and more cost effective. Sa paagi kang kunyan itong gasification mga tugang na kukunyan ninday na kakaigwapunin conversion yung ipa na iginatong mo mga tugang nagiging parang parang LPG, yeah? And then bako siyang maati, as in kunyan bakong mati pagkatapos economical ngaya, and then magayon mga tugang na pag gamit-gamiton ang ipa pwede mong hagadon, pwede mong bakalon. Diba? Pwede mong hagadon, pwede mong bakalon. Yan bagay yung yung rice hull. Di ba? Yung rice hull, yung Dracula na lilos dyan sa Mulinuhan, na matapos na maubakan baga, mga tugang sukunyan. Itong paroy na gango na, pag ginag dyan sa Mulinuhan, sisiriparan yan, subagas, tapos may ata, minsan kundi kuno nga may pinuhon taka may pero pino tapos supin na kadakula yaon duman sa luwas. Iyon so piga gigiribo mga tugang na carbonized rice hull na pigagamit sa mga plantita sa para tanom ta ka mga nagagigibo ng organic fertilizer. Naungon niya may mga nakaisip na sayang man talaga itatapok mo sa nakaisusulong ang practice kaya ito sisurulo yan kundi may nakaisip na pwede ba itong kabuhayan at pwede itong magamit para maka-ekonomiya. Yan, uminimbento sinda mga tugang ng siring na na klase, mga tugang ng kunyan, pang lutuan, na sabi nila, magayon ngaya, sabi ka man nakagamit na, magayon ngaya, barato sana, dahil ka masyado ngayang madipisilan, yaon ngaya ang kunyan, yaon sa naman makukuha mo ngayang ipa. Yan po tabi sa mga nagharapot manungod kayan. Talaga pong dakol ko niyan ang mga nagiling kung paano ba maka-ekonomiya, no? Tapos isay mamababo kayo na maubos sa naman ngayon sa imong kwarta sa pagbakal ng LPG. Igwa mo sa ng alternatibo, di ba? Okay, so duman po sa mga kababayan tayo po ang mga dagdag niya ito ng mga impormasyones para po duman sa mga naghapot. Alright. Papa Mar, una ko kan nakaaging Alda o Banggi Birnis route na susilpon ko
taday ko na nauupin ang messenger ko, budaan sa kuya, na Facebook. Nangyari. Yun yung pag-blackout kang Meta. Di ba? Pero nagbalik man sana, siguro after 10 o'clock, gano'n, or mga 12 or 1 o'clock, nagbalik na eh. Bako lang sarabay talaga. Iya po bako lang sarabay. Kaya, nagkaharagas, kumbaga nagkaradit sa iba, di ba? Nagkaradit. Padagod po dyan. Ayan po, adi. Duman sa mga kababayan niya to, wag ko niyan sana, sabi baga, Ninda, dahil halimbawa kung nagtitinda ka ning isira, di kung magamit ka pa ning ngaya gasol o kaya silin, paano ngud po dyan, magagastos ka, pero kung igwa ka ini mga tugang na ining pangluto, mga tugang na barato sana dahil ang pigagamit mo ipa imbis panapon na baga, may suluon na, pero nagamit mo pa dahil simple sa naman baga ang kamautan kayan, kanagirimbinto kayan, makatabang mga tugang na may economical, as in mas practical na pagluto, maging sa harong sana o sa negosyo. So, padit-diit, mga tugang, igwanang mga nagtitesting kayan, and magayon man ang mga feedback kasi na mga resulta. Yan po tabi. So mga nagigibo ka nagasimbolo sa Bicol, pero piko nindong maray, sayang man mga tugang na maka-derdalin sa mga kamo dahil sa paggibo kayan. Pagkatapos, mga tugang, makatabang kita sa mga kababayan na magkaguling oportunidad na makakuha ng lutuan na barato. Dako lang ekonomiyan sa mga misis, pero may nakangirit kan si misis. Di ba? Tanganing maging magayon manan sa tuya po ng mga pangyayari. Yan, okay? Alright. Duman sa mga kababayan tao, congratulations sa mga magraduar sa Bicol University. Ngunyan pala sa graduation sa Kasaga, no? Kaya may nagkapira pong mga pagbabago ng traffic scheme dyan po sa Laog, as in sa luwas mga tugang kan Bicol University compound. Tangani po na kung saan ka mo maagi, kung maluwas o malaog, nga hindi makaabala sa trapiko. Diba? Ayan, alright. Paano mga tugang, doon sa mga tagabangang tabayta, sana papamar, makauron mo giraray so mga taga-Bipar para maaraman may kon sa pwede makahagad nin similya. Ewa. Di sa Albay, dyan baga sa Tiwi, igwa po dyan. Ang gigibo kain, masurat ka man sa naduman. Kung halimbawa, para di kang barangay, di pasaran mong resolusyon, tapos darawin mo duman. Kasi lingon man kang kunsain mo ngunyan ibubugtak. Diba? Tangon yan pati. Ang pagkataman po kisira, dahil naman kay puan mo ning magdakulang loti para magagawa ng pispan, kundi maski sa sa arong sana pwede na. Taigwa ng mga fish pen ngunyan na nababakal na mga plastic, di ba? Adalan sa nakimaray, dapat ma-maintain mo dyan so so temperature, pagkatapos hindi pong temperature, pagkatapos oxygen, dissolved oxygen, dapat din nawawala. And then siyempre kung paano mo malilinig pupo kanisira na yung pwedeng gumadan sa idla. Di ba? Ayan po Okay, so yan po, sa TV Igwe, kung saan po may mga BFAR offices, mag-inquire ka mo at libre mamumpig tataw yan dahil mampig pabakal. Inda kung iguana sa maunon napig ko panao, asin duman po sa sa Pantaw sa Libon, iguana bagita ning duwa mga tugang na legislated na maritime multi-species
marine, multi-species marine hatchery. Yan dua. Pero ang pigalat ta suuning sa fresh water naman. Ta pigigibo na po mga tugang, ongoing na. Ang pagtatrabaho po kayan dyan sa Albay Farmers and Bounty Village, mga tugang dyan po sa Kabangan sa Kamalig. Tinawan sinda ng 10 million pesos na worth nin fresh multi-species hatchery, freshwater multi-species hatchery. And then pag nag-ibo na po yan, malaking bagay po yan sa mga nagataman po kaya gustong magkaroon ng fish pond o kaya mag-involve mga tugang sa industriya nin pagsisira sa ng mga arong-arong. Okay? Paano, tabi, mga tuga, ako'y paalam na muna. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Indupugabo. Palarap po kang bilog na tropa, sina Kuya Nem sa Lado Technical, ang mga State University, Sorsogon State University OGTs natin, sina Dexter Amador, asin si Rolin Patula, sining man si Jerome Nico Martinez, and siyempre ang mga pwede sa Mega Force Patrol, asin sa News Base. Abangan na po masunod ang tambalang Ma'am Gina Ritter Lee, asin si Sir Bert Nunez, sa Bareta alas 12, masunod na po yan. Ako po si Mardela, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela.